الحمد لله الحي القيوم الدائم الذي لا يزول. هو الأول فليس قبله شيء، والآخر فليس بعده شيء، والباطن فليس دونه شيء. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله аьлла, Далла хастам бо вай. Иштта Дела ву Иза, الحي, Ша дийна волуш хилла волу, القيوم, Ша лаьтташ хилла волу, даим хилла волу. Ша даим хир волуш, Ша даим волуш, Ша хьалхара волуш, Ша Шел хьалхара кхин хӀума а доцуш. والآخر, Ша тӀаьхьара волуш, Ша тӀаьхьара Дела ву Иза, فليس بعده شيء, цул тӀаьхьа хӀума а дац. والباطن والظاهر, Делал тӀехула цхьа а хӀума а дац, Делал локхара цхьа а хӀума а дац. Оцу Дала يقلب الليل والنهار, дей-буьйсий хуьйцуш волу Дела ву Иза. Цкъа де доуьйту Дала, юха де дӀадаьлча, юха цул тӀаьхьа буьйса йоуьйту, юха буьйса дӀаяьлча, юха де доуьйту. Иштта и дей-буьйсий хуьйцуш ву и Дела. ХӀунда хуьйцу цо аьлча, عبرة لأولي الأبصار, кхетам болуш болчу нахана цунах тергам бу. ويداول الأيام بين الناس, нахана юкъахь денош латтадо цо, денош хуьйцу цо, денош хуьйцу бохург хӀун ду? Цхьа де дика доуьйту, важа де хала доуьйту, иштта денош хуьйцу Дала. Цхьа де могуш доуьйту, важа де цомгуш доуьйту, цхьана дийнахь самукъа долуш, вукху дийнахь, иштта даима и денош хуьйцуш ву и Дела, цхьа хьал цхьана адамехь цхьатера хьал лаьтташ дац. Дала Къуръан чохь боху: وليعلم الله الذين آمنوا, ийман диллина болчу нахана хаа а хаьа, Далла зулам деш болу нах дукха безаш бац. Ийман диллина болчу нахана хаьа, Дала шайгахь латтош долу хьал и Делера дуй, и Дала, оцу Дала шаьш а зуьйш буй. Нагахь санна зе а зийна, оцу зерах дикачу чекхбевлларш Дала декъал а бийр болуш, тӀаккха Дала зуьйчу хенахь, Дела реза воцчу агӀор новкъа тӀебевлларш Дала уьш а юьхьӀаьржа а хӀиттор болуш. Вай тоьшалла до Дела цхьаъ хиларна. Дела цхьаъ ву, Делаца накъост вац. Дала вай кхоьллина ду, Дала вай Ӏибадат дан дезаш ду аьлла, Дела цхьаъ хиларца тоьшалла до вай. ТӀаккха тоьшалла до вай Мухьаммад Делан элча хиларца, и Делан лай хиларца, Дала кхоьллинчу халкъах уггар веза иза хиларца. Оцу Мухьаммад-пайхамарна, Делан салам хуьлда цунна, мархин бутт кхабар тӀедиллина хиларца тоьшалла до вай. ХьаьжцӀа вахар а цуьнан умматехь болчу нахана тӀедиллина хиларца, ламазаш дар а цуьнан умматана тӀедиллина хиларца вай тоьшалла до. Вай кхобуш болу хӀинца мархий баттехь иза бусулба нахана Дала тӀебиллина парз дина тӀедиллина ду и марха кхабар. Оцу марха кхабарца дукха дика белхаш ду марха кхабарца. Уггар хьалха оцу марха кхабарца болуш болу дика болх шен дегӀ цӀандар ду. Шен дегӀ цӀандар Ӏеса хӀуманах, цӀандар, дегӀ цӀандар бохург Ӏеса хӀуманах, кураллех, везахетарх, нахана тӀехь зуламе валарх шен дегӀ цӀандар, хӀунда аьлча марха кхобуш волу стаг, цо лардеш ду и Ӏеса хӀуманашнах, ша ларлуш ву иза. Дала Къуръан чохь боху: «فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى». فأما من طغى боху, ша галваьлла тилла волу стаг, وآثر الحياة الدنيا, дуьнен чохь долуш долу хӀума, и къаста а дина эхарталла а, дуьнен чохь долу Ӏеса хӀума, дуьнен чохь долуш долу, Дела реза воцуш долу хӀума, и къаста а дина, ша галваьлла волу стаг, فإن الجحيم هي المأوى, цуьнан воьрза меттиг жоьжахати ю. Дуьнен чохь нах бехаш бу, оцу наха, нахана Дала тӀедиллина нийса хила болу некъ а бу, хӀара нийса хила болу некъ аша лелабахь, ялсамани чу гӀур ду шу. ХӀара реза воцуш, Дела реза воцуш хила болу некъ бу, хӀара Дела реза воцу некъ аша харжахь, тӀаккха Дела оьгӀазло хир ю шуна. Дуьне харжар бохург, эхарт дӀа а теттина дуьне харжар. Дуьнен чохь йина йолу Ӏамал бен эхартахь хир йолуш яц, эхартахь ерг бусалба нахана ялсамани ю. И эхарт дӀа а теттина, и эхарт харжа а ца хоржуш, дуьне хаьржина хила болчу нахана жоьжахати хир ю. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Делах, Далла дуьхьал кхетаре сатуьйсуш, Далла дуьхьал кхетар вуй ша хаа а хууш, Делах кхоьруш хила волу стаг, шен дегӀана дезаш долчу хӀуманах шен дегӀ дулх тоьхна хила волу стаг, цуьнан воьрза меттиг джаннат, ялсамани ю. فإن الجنة هي المأوى. Цуьнан воьрза меттиг ялсамани ю. Делах кхерар бохург, Делан некъа тӀехь дӀанисвалар, Дала де аьлла тӀедиллина долу хӀума леладар, Дала ма де аьлла долчу хӀуманах ларвар, Делах кхераш верг и ву. Делах кхерарий, макъам, فأما من خاف مقام ربه, шен Далла дуьхьал кхетарх ша кхоьруш волу стаг. Далла дуьхьал кхетар вуй хууш ву, Делах кхоьруш волу стаг. Далла дуьхьал кхеташ волу меттиг эхарт ду. Далла дуьхьал кхетар вуй хууш, шен дегӀана дезаш долчу хӀуманах шен дегӀ дулх тоьхна волу стаг. Шен дегӀана дезаш долу хӀума хӀун ду аьлча, паргӀато еза, Далла Ӏибадат дан а ца лаьа дегӀана. Ӏеса хила а лаьа, Дела реза волуш долу хӀума дерриге леладан а лаьа, дегӀана лууш долу хӀума ду иза. Оцу шен дегӀана дезаш долчу хӀуманах и дегӀ дулх тухуш ву Делах кхоьруш волу стаг. ТӀаккха шен дегӀана дезаш долчу хӀуманах шен дегӀ дулх тоьхна волу стагана, цуьнан воьрза меттиг ялсамани ю. ТӀаккха марха кхобуш волу стаг, цо и шен дегӀ шен кара дерзадан ницкъ кхочу цуьнан. Марха кхабаро шайтӀана лелаш йолу меттиг уьш дӀаюкъу. ШайтӀа адаман цӀийхула лела йиш йолуш ду боху, а марха кхобуш волчунна, марха кхобуш верг, тӀаккха оцу шайтӀан лелаш долу меттигаш дӀаюкъу цо. وعن أنس وصفية رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم. Пайхамар элар аьлла, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, элар: إن الشيطان يجري من ابن آدم مجرى الدم. ШайтӀа Адам берийн дегӀаца цӀий лелачу меттигаш лела аьлла, элар пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. ТӀаккха марха кхобуш волчо и марха, оцу мархано и шайтӀан лела аьтто ца боккху, шайтӀа дулх туху цо. Лела ца лош марха кхобуш волчунна шайтӀана цуьнан вас, цуьнан дагатис, цуьнан Ӏеса хӀума дагатаса ницкъ ца кхочу шайтӀан. И шайтӀа ма дай, ша дуй биъна, хьан лайш ша тилоза Ӏийр дац аьлла. ТӀаккха Дала Къуръан чохь боху: قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. Оцу шайтӀано аьлла Деле: فبعزتك, хьан возаллех дуй бакъ ша, хьан возалло, لأغوينهم أجمعين, уьш тилоза Ӏийр дац ша и нах, аьлла, оцу шайтӀано дуй биъна ду. Ша нах тилоза Ӏийр дац аьлла. «إلا عبادك منهم المخلصين». ЦӀена хилла болу хьан лайш боцурш. Хьан цӀена хилла болу, цӀена хьуна Ӏибадат деш хилла болу лайш, уьш тило ницкъ хир бац шен аьлла, шайтӀано ша мукъало дина, и хьуна цӀена Ӏибадат деш боцурш тилор бу ша аьлла. ТӀаккха оцу шайтӀан болх бу адам тилдар, делахь цӀена Далла Ӏибадат деш волу, цӀена Делах кхоьруш волу стаг а иза тило ницкъ бац оцу шайтӀан. Оцу марха кхабаро дуьненан хӀуманаш, дуьненан хӀуманаш дагатуьйсуш хилла долу, оьшуш, ца оьшуш, дагатуьйсуш хилла долу хӀуманаш а оцу наха паргӀатдуьту марха кхобуш волчун дог. Марха кхобуш волчун дог а оцу марха кхабаро Дела хьехаваре, Дела дагавоуьйту цунна. على التذكر والتفكر. Дела хьехавар тӀехь сацадо марха кхабаро марха кхобуш волчун дог. ТӀаккха Дела хьехавар тӀехь а, ойла яр тӀехь а Дала ша хӀунда кхоьллина ву? Далла шегара лууш дерг хӀун ду? Далла хӀун дан дезаш ду? Дала тӀедиллина долу хӀума муха лелор дара? Дала хӀунда кхоьллина ду вай бохуш, оцу хӀуманан ойланаш яра марха кхобуш волчунна Дела хьехаваре, Дала ша кхолларе, оцу хӀуманан ойланаш яр тӀехь а марха кхобуш волчун дог сацош ду марха кхабаро. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, аьлла: «ما ملأ آدم وعاء شرا من بطن بحسب امرئ ابن آدم». Адам кӀанта цуьнан гайнал вон хӀума дац и дуьзначул тӀаьхьа, аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. И вон хилар тоьуш ду хьуна, цундела и марха кхобуш верг яам яарх, маларх вух кхеташ ву. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, дукха яам ма яалаш, нагахь санна юуш хилча а, шайн кийранах кхо дакъа де аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. «فثلث لطعامه وثلث لشرابه وثلث لنفسه». Цхьа дакъа кийранах кхо дакъа дечи, цхьа дакъа яам яар, цхьа дакъа хина, цхьа дакъа садаӀар. Дукха яам яар, дегӀ даздеш, дегӀ дохадеш, дегӀ Дела хьахор, Дела хьахор даг чуьра дӀадоккхуш долу дела. Марха кхабаро, марха кхабар Ӏибадат ду, Далла Ӏибадат ду марха кхабар. Оцу марха кхабарца марха кхобуш верг шен Далла герга хуьлу, Далла герга хилар, шена дезаш долчу хӀуманах юха а ваьлла, цунна дезаш долуш долу хӀума хӀун ду? Даам даар ду, хи малар ду, зударшна самукъадаккхар ду. Марха кхобуш волчо, марха кхобуш верг оцунах юхаваьлла ву, оцунах юхаваларца Далла Ӏибадат деш ву иза. Шен дегӀана дезаш долчу хӀуманах юха а ваьлла. Делан къинхетаме сатуьйсуш ву иза, Далла гергахь долчуьнга сатуьйсуш ву иза. Марха кхабар Делах кхераран бахьана ду, марха кхабаш волу стаг Делах кхоьруш ву. فعل الأوامر وترك النواهي, Дала де аьлла долу хӀуманаш уьш дарца, Дала ма де аьлла долуш долчу хӀуманах вух кхетар. فالعبد كما هو مأمور بالصوم عن الطعام والشراب فهو مأمور كذلك بالصوم عن جميع المعاصي. Марха кхобуш волу стаг омар дина ву Дала, марха кхаба аьлла, марха кхаба аьлла омар дичи, юа хӀуманах юха волу иза, молчу хӀуманах юха волу иза. Юучу хӀуманах, молчу хӀуманах юхаваларе терра, Ӏеса хӀуманах, Ӏеса хӀуманашах юхавала аьлла Дала. Оцу омар дина ву иза, оцу мархано омар до цуьнга, Ӏеса хӀуманах юхавала аьлла. Дала Къуръан чохь боху: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ХӀай ийман диллина хилла болу нах, шуна Дала марха кхабар тӀедиллина, шул хьалхарчарна марха кхабар тӀедилларе терра, шу хир а долуш Делах кхоьруш. ТӀаккха и марха кхобуш верг Делах кхоьруш Делах кхерар бахьана ду иза марха кхабар. كما بدأ سبحانه آيات الصيام بالتقوى ختمها بالتقوى. Ах марха кхабар тӀедуьллуш хилла долу аяташ Дала Делах кхерарца аьлла, марха кхобуш болу нах Делах кхоьруш хир бу аьлла, марха кхобуш болу нах Делах кхоьруш хир болуш аьлла, Делах кхерарца аьлла, Делах кхерар хьагӀ а деш оцу аяташкахь, марха кхабар тӀедуьллуш долчу аяташкахь деана Делах кхерар. Иштта и чекхдолуш а Дала боху: «كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون». Иштта Дала билгалдо нахана, Шен аяташ билгалдо Дала, и нах хир а болуш Делах кхоьруш аьлла. Марха кхобуш верг а Делах кхоьруш хир ву, оцу Делах кхоьруш болчу нахана Шен аяташ Дала билгалдо аьлла. И шиъ. Абу ХӀурайрата дийцина, Дела реза хуьлда цунна, Пайхамара элира аьлла, صلى الله عليه وسلم: «من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه». Харц дош алар, я харц тоьшалла дар, оцу харц тоьшаллица Ӏамал яр, харцонца Ӏамал яр дуьтуш воцуш волчунна, цо шен яа хӀума йитарххий, ша молуш долу хи дитарххий, хи дитар Далла оьшуш дац хьуна, аьлла Пайхамара, Делера салам-маршалла цунна. Марха кхобуш волу стаг хӀума а ца юуш, мала а ца молуш. Иштта Дала ма де аьлла долу харцо, харцонца тоьшалла дар, оцу харцонца Ӏамал яр дита дезаш ву. Нагахь санна дуьтуш дацахь, марха а кхобуш, харц дерг дуьйцуш волуш, харцо лелош волуш, тӀаккха цо яа хӀума ца яарий, цо хӀума мала ца маларий, Далла оьшуш дац хьуна, аьлла Пайхамара, Делера салам-маршалла цунна. И марха кхабар шен дегӀ Далла муьтӀахь хилар тӀехь, Далла цӀена хилар тӀехь шен дегӀ Ӏамош ву марха кхобуш волу стаг. الصوم تدريب عظيم على الإخلاص لله تعالى، لأن الصائم يكون في بيته وأمامه الطعام الشهي والشراب البارد، وهو في شدة الجوع والظمأ. Марха кхабар иза чӀогӀа шен дегӀ Ӏамадар ду, кхиадар ду, Далла муьтӀахь хилар, Далла цӀена хиларна тӀехь шен дегӀ Ӏамош ву марха кхобуш волу стаг. ХӀунда аьлча марха кхобуш волу стаг шен чохь ву. Цунна хьалха мерза яа хӀума ю, хи а ду, шийла хилла долу хи а ду, мацалла вала воллуш, хьагал вала воллуш шен чохь ву-кх. Цхьана а гуш вац и, цо хӀума яахь а, цо хи малахь а, Далла бен гур вац иза. Ша Далла бен ган а ца гой хуушшехь, нахана ша и хӀума йиъча а, тӀаккха мелча а ша гур воций хуушшехь, и меттехь шен нийят Далла цӀандо цо. ХӀунда цӀандо? Делан дуьхьа ша марха кхобуш волу дела. ومع ذلك فالصائم يترك الطعام والشراب. Шена хьалха и даа хӀума долушшехь, шена хьалха и мала хи а долушшехь, Далла ша, Делан дуьхьа ша марха кхобуш волу дела, цо и мала а ца молу, и хи а ца молу цо, яа хӀума ца юу цо, Делан дуьхьа, Делах кхерар шен долу дела, Далла муьтӀахь ша волу дела, Дела шена тӀехьоьжуш вуй шена хуу дела. Цхьа Далла ша гуш вуй хаьа цунна. Иштта оцу хенахь бусалба стаг ойла йо-кх. Бусалба стага Дела шена тӀехьоьжуш вуй хууш, Ӏеса хӀуманах юхаволу иза, Делан дага воуьйту цо. Далла ша гуш вуй хаьа цунна, Дела шена ца гахь. Шен дегӀе олу цо: كما امتنعت من المعصية في رمضان خوفا من الله وحده، وكذلك في غير رمضان. Мархий баттахь, марха кхабарехь, марха кхобучу хенахь, Ӏеса хӀуманах юхакхийтара хьо, Далла хьо гуш вуй хууш, Делах кхоьруш хьо волу дела, шен дегӀе олу цо. Иштта мархий бутт дӀабаьлча а, Далла хьо гуш вуй хууш, Ӏеса хӀуманах юхахеталахь аьлла, шен дегӀе олу цо, шен ойла йо цо, шен дегӀ оцу Ӏеса хӀуманах дух даккхарний, Далла муьтӀахь хиларна тӀехь сацадарна тӀехь, и шен дегӀ Ӏамадо марха кхобуш волчо. Марха иза кӀеда хилар, гечдеш хилар, оьгӀазло дӀайоккхуш хилар, вон хӀума дух тухуш хилар, оцу хӀуманна тӀехь шен дегӀ Ӏамош ву марха кхобуш волу стаг. Пайхамар аьлла, Делан салам хуьлда цунна: «والصوم جنة، فإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يصخب، فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني صائم». Марха пардо ду, аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Шух цхьамме марха кхобуш делахь, цо Ӏеса хӀума а ма дойла, Дела реза воцуш долу хӀума а ма дойла. Шайн зударшна а гена хуьлийла, нагахь санна цхьамма шега яппарш яхь, я шеца дов даккхахь, я шеца тӀом бахь, цо олийла: «Со марха кхобуш ву», аьлла. «Со марха долуш ву», олийла цо. ХӀунда аьлча марха кхабаро шен дегӀ, марха кхобуш верг шен дегӀ Ӏамош ву кӀеда хиларна тӀехь, кӀеда-мерза хиларна тӀехь, оьгӀазло хьулъярна тӀехь, гӀо дух тохарна тӀехь шен дегӀ Ӏамош. ОьгӀазло хьулъеш даим хила везаш ву бусалба стаг, оьгӀазло хьулъеш, кӀеда-мерза даим хила везаш ву, делахь оцу марха кхобучу хенахь шу боккха аьтто бу цунна. И марха кхабар бусалба нах цхьаъ хиларрий, и марха кхобуш йолу хан бусалбанех еза хан хиларрий, иза хоуьйтуш ду. Марха бусалба наха цхьана хенахь кхобу, цхьана баттахь кхобу. И бутт а мархий бутт бу, Рамзан бутт бу иза, мархий бутт. И мархий бутт бен парз дина Дала тӀедиллина кхин цхьа а бутт бан а бац, и цхьа бутт бен Дала парз бина тӀебиллина бац. Кхин ШаӀбан баттахь пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, марханаш дукха къаьбна хилла. Цул хьалхара хилла болу Ражаб баттахь пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, марханаш къаьбна хилла. Делахь парз дина тӀебиллина и мархий цхьа бутт бен бан а бац. Оцу хенахь дуьнен тӀехь мел болчу бусалба наха и мархий бутт кхобуш бу. Цхьана хенахь кхобуш а бу и бутт. ТӀаккха и бутт бусалбанех еза хан иза хилар, бусалба нах цхьаъ хилар, бусалба наха цхьана Далла Ӏибадат деш хилар оцунах хууш ду. И мархий бутт шукур дар бутт бу. Марха кхобуш волчунна хаьа: «رمضان شهر شكر لله سبحانه، لأن الصائم يحس بقدر النعم التي حرم منها في وقت الصيام، والإنسان عادة لا يشعر بقيمة النعمة إلا إذا فقدها». Марха кхобуш волчо оцу мархий баттахь Далла шукур до цо. Марха кхобуш волчо ойла йо, хьажахь, цхьа бутт бу-кх Дала марха кхаба тӀебиллина, важа 11 бутт марха ца кхобуш бу-кх. Мацвелча, марха кхобучу хенахь оцу Дала шена делла хилла долу ниӀматан ойла йо цо. Цундела Далла хастам бо цо, Далла шукур до цо шена Дала делла долчу ниӀматан. Иштта и марха кхабар собар, собар тӀехь а шен дегӀ Ӏамош ву и марха кхобуш волу стаг. Собар Далла муьтӀахь хилар тӀехь собаре хилар, Далла Ӏеса ца хуьлуш, Ӏеса хиларх собаре хилар тӀехь а шен дегӀ Ӏамош ву марха кхобуш волу стаг. وهو كذلك شهر الصبر، لأنه صبر على طاعة الله وصبر عن معصيته وصبر على المصائب، وهي ألم الجوع والعطش، وهذه أنواع الصبر الثلاثة تجتمع كلها في شهر رمضان. Марха кхобуш, мархий бутт иза собаре бутт бу, хӀунда аьлча марха кхобуш верг Далла муьтӀахь хиларна тӀехь шен дегӀ сацадо цо, собаре хилла. Далла Ӏеса хиларх а шен дегӀ сацадо цо, собаре а хилла. Шега нагахь санна еана халонаш елахь, оцу халонаш тӀехь а собаре хуьлу и марха кхобуш волу дерг. ХӀунда аьлча мацвалар а оцу халонашлахь цхьа хало ю, хьагвалар а халонашлахь цхьа хало ю, тӀаккха дуьненан халонаш а, уьш а халонаш ю, оцу халонашха шен дегӀ собаре хила Ӏамадо цо оцу халонаш тӀехь. И мархин бутт شهر الجود والكرم. Комаьршонан бутт бу мархин бутт, тӀаккха сий долуш бутт а бу. ХӀунда аьлча марха кхобуш верг, цунна хаьа, пайхамар хилла, Делан салам хуьлда цунна: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل فيدارسه القرآن وذلك كل ليلة، فلرسول الله صلى الله عليه وسلم أجود بالخير من الريح المرسلة. Пайхамар хилла, Делан салам хуьлда цунна, нахал уггар чӀогӀа комаьрша хилла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Къаьсттина хӀокху мархин баттахь чӀогӀа комаьрша хилла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Жабраил-малик а догӀуш хилла цунна оцу мархин баттахь. Жабраил-малик ву, Жабраил-маликана пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Къуръан доьшуш хилла. ХӀора буьйсанна Жабраил-малик да догӀий, пайхамара Жабраил-маликана Къуръан доьшуш хилла. Делан элча, Делан салам хуьлда цунна, комаьрша вара и боху, хьокхуш хилла болуш махалла а чӀогӀа комаьрша вара иза. Мархин баттахь марха кхобуш волчуьнга марха дастийтар мел деза дуьйцу, пайхамара аьлла, Делан салам хуьлда цунна. وفي حديث زيد بن خالد رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم، Зайда дийцина, Халидан кӀант, Дела реза хуьлда цунна, пайхамар хилла аьлла, пайхамара элира, صلى الله عليه وسلم: من فطر صائما كان له مثل أجره غير أنه لا ينقص من أجر الصائم شيئا. Марха кхобуш волчуьнга марха дастийтинчунна, марха кхобуш волчунна йолу ял ю, элира пайхамара, Делан салам хуьлда цунна. Делахь, оцу марха кхобуш волчун йолаха ял оьшуш а йоцуш. И марха кхобуш волчун йолаха ял оьшуш яц, марха кхобуш волчуьнга марха дастийтинчунна марха кхаьбначун йолу ял ю аьлла, элира пайхамара, Делан салам хуьлда цунна. Пайхамара элира, Делан салам хуьлда цунна, къудси хьадисехь: كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. Бани Адам бераш еш йолу Ӏамал егги цунна ю, марха доцург. И марха суна ду аьлла, элира Дала. Дала боху аьлла, пайхамара элира, Делан салам хуьлда цунна. Оцу бани Адам, Адам бераш мел еш йолу Ӏамал царна шайна ю, марха, оцу Адам бераш кхобуш долу марха и суна ду аьлла, элира Дала. Аса цунна дуьхьал бекхам бийр бу аьлла. Мархий бутт иза Къуръан бутт бу. رمضان شهر القرآن وهو فرصة عظيمة يقبل فيها المسلمون على كتاب ربهم الذي هجروه طيلة العام فيتلونه ويتدبرونه. Мархий бутт Къуръан бутт бу. Къуръан доьшуш мархий баттахь, Къуръан доьшу наха, шаьш а хьалха ца доьшуш хилла долу. Масийтта баттахь, 11 баттахь дешахь, иштта хьаделлахь а, хьадиллина тӀехьажар, иштта цхьа дешар, я пӀераскан дийнахь сурат Кахф дешар, ве ца доьшуш хан дукха яларна. ТӀаккха оцу мархий баттахь и Къуръан дукха доьшу марха кхобуш болчу наха, дукха доьшу и Къуръан. Дукха ойла а йо оцу Къуръане. ХӀора бусалба стагана а хаьа, ша мархий баттахь мел Къуръан доьшу, кхечу хенахь мел доьшу ша. Цундела и мархий бутт Къуръан бутт бу. И мархий бутт шен чохь йина хилла йолу Ӏамал са йолуш бутт бу иза. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна: «عمرة في رمضان تعدل حجة معي». Мархий баттахь дина долу Ӏумрат шен санна дина долу хьаьж санна деза ду аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. ТӀаккха оццул беза бутт бу-кх мархий бутт, тӀаккха цу мархий баттахь дина долу Ӏумрат, Ӏумрат дар хӀун ду? ХьаьжцӀа а вахана, Маккахь Ӏумрат дар нийят а дина, хьаьжцӀийн гон ворхӀ го баккхар, юха шина лом юкъа йолу дӀасавахар. И Ӏумрат ду, и Ӏумрат а цхьана шина сахьтехь далуш ду, и Ӏумрат а мичча хенахь а дан мегаш ду. Къаьсттина хӀокху мархий баттахь дина долу Ӏумрат шен цӀанний хьаьж дар санна деза ду аьлла, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Пайхамар уллехь хьаьж дар санна деза ду аьлла, хӀокху мархий баттахь дина долу Ӏумрат. Иштта хӀокху мархий баттахь йина йолу Ӏамал, къаьсттина Лайлатул-Къадри буьйса оцу мархий баттахь ма яй, Дала Къуръан чохь боху: «إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر». И Къуръан оха доссийна Лайлатул-Къадри буьйсанна, Лайлатул-Къадри буьйсанна доссийна дуьнен тӀерачу стигала ша ма-дарра а долуш. Иштта и Къуръан шена чохь доссийна хилла йолу Лайлатул-Къадри буьйса шена чохь йолуш беза бутт бу и мархий бутт аьлла. И Лайлатул-Къадри буьйса хӀун буьйса ю аьлча, оцу Лайлатул-Къадри буьйсанна йина хилла йолу Ӏамал 1000 баттахь йина йолу Ӏамал санна еза ю хьуна аьлла. Къуръан чохь боху иза. «ليلة القدر خير من ألف شهر». Лайлатул-Къадри буьйса 1000 баттал еза ю, Дала Къуръан чохь бохуш ду-кх иза. Иштта цу буьйсанна, и буьйса муьлхарг ю иза, ца хаахь, тӀаьххьара 10 буьйса лар йичхьана, тӀаьххьара 10 буьйсанна цхьа суннат ламаз бен ца дахь а, цхьа жуз бен Къуръан ца дешахь а, тӀаккха цхьа жуз бен Къуръан ца дешши, цхьа суннат бен ламаз ца дичи, оцу буьйсанна кхин алсам, оцу буьйсанашкахь 10 буьйса лар йичхьана, тӀаккха 1000 баттахь Къуръанаш дешчун, я 1000 баттахь суннаташ ламазаш динчун йолу ял хир ю. Иштта еза хан ю иза. Марха кхобуш верг Ӏуьйкъана, пайхамар аьлла, Делан салам хуьлда цунна, Ӏуьйкъана хьалагӀаттале хӀума кхаллаш, «تسحروا فإن في السحور بركة», аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Ӏуьйкъана хьалагӀатте хӀума кхаллаш, оцу Ӏуьйкъанца беркат ду аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. И Ӏуьйра хан еза хилар Дала Къуръан чохь ма боху: «والمستغفرين بالأسحار». Ӏуьйра хенашкахь шайна Деле гечдар доьхуш берш бу уьш. Ӏуьйра хенахь Деле гечдар дехар иза а деза ду, Ӏуьйра хан еза йолу дела. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, аьлла: «ثلاث من أخلاق النبوة: تعجيل الإفطار وتأخير السحور ووضع اليمين على الشمال في الصلاة». Кхо хӀума пайхамарийн, Делан салам хуьлда цунна, гӀиллакхех ду аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Марха доссучу хенахь, малх чу ма-буьззина сиха марха дастар, марха дастарца сихо ярий, тӀаккха Ӏуьйкъа хенахь, и Ӏуьйкъана юуш йолу хӀума цкъа бен кхаллина а ду, иза тӀаьхьа таттар, тӀаьхьа мел тетти а деза ду аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. ТӀаккха ламаз дечу хенахь аьтту куьг аьрру куьйгана тӀедиллар, и кхо хӀума пайхамарийн гӀиллакхех ду аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Марха дастарца сихо яр, оцу хьокъехь пайхамар аьлла, Делан салам хуьлда цунна, Абу Заррас дийцинчу хьадисехь: «لا تزال أمتي بخير ما عجلوا الإفطار». Шен уммат дика тӀехь хир ду, уьш марха дастар сиха деш мел бу аьлла. Оцу мархий баттахь Деле дукха дехар, Деле доӀанаш дар. Пайхамар аьлла, Делан салам хуьлда цунна, Абу ХӀурайрата дийцинчу хьадисехь: «ثلاث دعوات مستجابات: دعوة الصائم ودعوة المظلوم ودعوة المسافر». Кхаа доӀина Дала жоп луш ду аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Марха кхобуш волчун доӀина Дала жоп луш ду. Шена зулам динчу стегана доӀина а Дала жоп луш ду, новкъа ваьлла волу мусафир стагана а Дала доӀина жоп луш ду аьлла, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Ткъа мархий баттахь дукха доӀанаш дар, дукха Деле дехар. Жима долу хӀума а ма хӀара, жима хӀума дара, хӀара Деле муха доьхур ду аьлла, иза а ма дита аьлла, жима хӀума, жима хетта а ма Ӏе, доккха хӀума а, хӀокхул доккха хӀума мичалур дара Дала аьлла, тӀаккха доккха хӀума а, и доккха хетий ма Ӏе аьлла, доккха хӀума а Далла жима хӀума даларра а адамо доьхуш долу. ТӀаккха адамо доьхуш долу доккха хӀума далар а Далла цхьабосса ду, жима хӀума жима хетий ма Ӏе, доккха хӀума доккха хетий ма Ӏе, жима а, доккха а Деле деха дезаш ду. Марха кхобуш волу стаг а иза Дала шена тӀедехкина хилла долу дерриг важибаташ тӀехь ларлуш ву. أن يحافظ الصائم على جميع الواجبات وأن يكثر من النوافل وأن يجتنب جميع المحرمات وأن يحذر الغيبة والنميمة وأن يشغل وقته بالخير. Марха кхобуш волу стаг а иза Дала шена тӀедехкина хилла долу важиб долуш долу хӀуманаш дерриге а лардан дезаш ву иза. Важиб долуш долу хӀуманаш лардина ца Ӏаш, суннаташ а уьш дукха дан дезаш. Важиб долуш долу хӀуманаш дина ца Ӏаш, суннаташ долу хӀума дина ца Ӏаш, иштта Дала хьарам дина долчу хӀуманах ларвала везаш ву иза. Дала хьарам динчарех ларваларра иза гӀийбат дарх, гӀийбат дар, бусулба нехан сакхташ дийцар ду иза. Бусулба нахана юккъе мостагӀалла долуш долу хӀума иза шен матта тӀехула ца довлийташ. Пайхамар ша аьлла, Делан салам хуьлда цунна, и гӀийбат а иза, Къуръан чохь а догӀуш ду иза. Нехан сакхташ дийцар ду иза, нехан сакхташ дийцар иза лахарчу нехан хӀума ду аьлла, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Вай лахара нах дац нехан сакхташ дийца аьлла. И нехан сакхташ дийцарий, цунах самукъадаларий, иза лахарчу нехан хӀума ду. ГӀийбат дарха, бусулба нахана юккъе мостагӀалла долуш долчу хӀуманаха бусулба стаг ларвала везаш, марха кхобуш волу стаг ларвала везаш. Оцу мархий баттахь шен хан диканца йоккхуш, егга хан диканца йоккхуш хила везаш ву марха кхобуш волу стаг. Мархий бутт чекхбала герга бу. Бусулба наха мархий бутт тӀебогӀучу хенахь чӀогӀа самукъадолуш хилла, мархий бутт чекхболучу хенахь чӀогӀа гӀайгӀане хилла, хӀунда аьлча мархий баттахь дукха диканаш долу дела, дукха беркаташ долу дела, мархий баттахь, дерриг дика мархий баттахь долу дела, и мархий бутт чекхболучу хенахь бусулба нах чӀогӀа сингаттаме хуьлуш хилла. Мархий бутт чекхболуш Ӏийда ламаз дале, марха бусулба наха сахь ду даккха дезаш. И сахь хӀоранна тӀехь ду, хӀора бусулба стагана тӀехь ду. Ӏийда ламаз дале, дуьнен чу даьлла долчу берана тӀехь ду и сахь даккхар. И сахь 2 кийли ах кийли оцу махкахь дууш долчу ялтех ду иза. 2 кийли ах кийли кӀа делахь, оцу наха дукха дууш дерг бепиг делахь, кӀа далар, нагахь санна дуга делахь, дуга далар. Ӏеламнаха ахча дала а магийна, оцин барам ахча дала а магийна. ТӀаккха и хьанна луш ду аьлча, миска нахана, къечу нахана, бо берашна. Иштта оцу нахана дала дезаш ду и сахь. Шена гона, шена уллехь болчарна. Нагахь санна шена уллехь берш и догӀуш нах бацахь шена уллехь, тӀаккха гена дӀадахьийта а мегаш ду иза. Мархий бутт чекхбаьлча, Ӏийда ламаз дан дезаш бу бусулба нах. И Ӏийда ламаз парз-м дац, и парз дацахь а чӀогӀа хила долу суннат ду иза. И Ӏийда ламаз Бусалба наха вовшахкхетар, бусалба нах вовшийн гар, цу дийнахь хаза тӀе хӀума йоьхна хилар, хаза йогӀуш йолу хӀума тохар, самукъадаьлла хилар, иза а бусалба нехан деза дан долу дела. ХӀунда аьлча мархий бутт а беза бутт бу, и беза мархий бутт дӀабаьлла хан иза йолу дела. И Ӏийд ламаз хан тӀекхачале сахь даккха дезаш ду доккхуш волчо. Даккхар бусалба нахана массарна а тӀехь ду-кх иза. Нагахь санна марха ша цомгуш хилла, я цхьа кхечу бахьанийн и марха доьхна болчарна ах сахь даккхар тӀехь ду, ах. Зударий, мархи доьхна хилла болу зударий, царна а хӀора мархех а ах сахь даккхар царна а тӀехь ду, юха шолгӀа мархий бутт тӀекхачале, марха доьхна дисина, я цӀахь воцуш, я цомгуш хилла, Къуръан аятехь догӀу, шух цхьаъ цомгуш велахь, я цӀахь воцуш хиллехь, кхечу хенахь кхобийла цо и марха аьлла. Иштта кхечу хенахь а ва шолгӀа мархий бутт тӀекхачале кхаьбчахьана, хӀора ша дохийна хилла долчу мархех а сахь даккха дезаш а ву иза. Марха кхобуш хилла болу нах а шаьш Далла дуьхьал кхетар буй хууш, Далла дуьхьал кхетаре са а туьйсуш, кхобуш ду и марха кхобуш болчара. Дала Къуръан чохь боху: «إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون». Бусалба нах марха кхоба Делан къинхетаме са а туьйсуш, Далла дуьхьал кхетаре шаьш са а туьйсуш, кхобуш ду и марха. Нагахь санна марха кхобуш боцуш, Далла дуьхьал кхетаре са туьйсуш боцуш, Дала Къуръан чохь боху, и нах, тхуна дуьхьал кхетаре са ца туьйсуш хилла болу нах, дуьненна шаьш реза а хилла, дуьнен чохь долчу дахарна шаьш реза а хилла, оцу дуьнен чохь долчу шайн дахарна цунах тема бина, Ӏад Ӏаш хилла болу нах, тхан аяташех гӀопал а хилла, тхан аяташ Къуръан ду, Къуръане ла а ца дугӀуш, цуьнан ойла яр доцуш хилла болу нах, и нах а, церан боьрза меттиг жоьжахати ю хьуна. Уьш оцу жоьжахати чохь даим хир бу хьуна боху. Иштта мархий баттахь тоба дар. «ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون». Тоба ца дина хилла болу нах, уьш зуламийн нах бу ма боху Дала Къуръан чохь. Тоба деш. Дала Къуръан чохь ма боху, ша шуна дуккха хан ма елара дуьнен чохь. «أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير». Оха шуьга хан ца яккхийтара дуьнен чохь, тоъал хан ца яккхийтара шуьга дуьнен чохь. Оцу хенна ша кхеташ верг кхета а кхеташ. 20 шо, 30 шо, 40 шо, 60 шо, 80 шо дуьнен чохь хенаш ца яхийтара шуьга, кхин алсама а я цул кӀезга а. Оцу хенахьа кхеташ верг кхетталла хан яккхийтара шуьга. Шуьга веара боху элча, элча, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Уггар тӀаьхьара Мухьаммад пайхамар волуш, цул хьалха баьхкина берг пайхамарша, Дела цхьаъ ве, Дела цхьаъ ца винчунна Дела оьгӀазло хир ю, Дала ша оьгӀазваханарг жоьжахати чу вохуьйтур ву бохуш, шуьга кхерам луш нах ца баьхкара, кхерам луш баьхкинарш уьш пайхамарш бу аьлла, дуьнен чохьа тоъал хан яккхийтара шуьга, кхеташ верг кхетталла аьлла, и меттехьа Ӏеса хилла болу нах жоьжахати чу бохуьйтур бу, царна гӀо дан схьа а хир вац. Тоба дан дезаш. Тоба, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, ша Дела догӀучу дийнахь 70-за тоба деш ву аьлла. Дела догӀучу дийнахь 100-за тоба деш ву аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Иштта тоба дан дезаш бусалба нах, Деле шайна гечдарг деха дезаш. Дала Къуръан чохь ма боху: «إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات». Ӏеса а лелла, Дела реза воцуш долу хӀума а лелийна, юха ша лелийнарг Дела реза воцуш хӀума дуй хиъна, тоба дина волу стаг, тоба динчул тӀаьхьа шен Ӏамал дика а йина, Ӏамал дика яр бохург ша Дала шена тӀейиллина хилла йолу цӀена Ӏамал а йина, оцеран диканаш а Дала, церан вонаш дӀа а даьхьна, царна диканаш яздийр ду ма боху Дала Къуръан чохь. Дала мел кхоьллина хилла долу адам къинош деш ду. Оцу къинош деш болчарех уггар гӀолийнарг тоба деш, тобанаш деш берш бу аьлла. ТӀаккха тоба де боху Дала Къуръан чохь. Пайхамара а боху, Делан салам хуьлда цунна, тоба де. Къаьсттина мархий баттахь шен нийят цӀена дар. Ша ламаш дукха дар, ша деш долу ламаз а хала а ца деш, ша деш долу ламаз Далла деш дуй хууш, Дала Къуръан чохь: «واعبد ربك حتى يأتيك اليقين». Хьайн Далла Ӏибадат де ахь, хьайга валар даллалц, билггал хууш дерг даллалц. Хууш дерг хӀун ду? Валар ду. Хьайн Далла Ӏибадат делахь, хьо дуьнен чохь бехаш болчу бусалба наха, хьо дуьнен чохь йоккхуш йолчу ханна даим Далла Ӏибадат деш хила безаш ма бу бусалба нах. Ӏийса-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, аьлла: «وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا». Дала соьга весет дина ламаз де аьлла. Ламаз а, цу заман чохь деш долу ламаз а, ши кхечу тайпа хиллехьа, салат бохуш долу ламаз а, Деле дехар, Далла Ӏибадат дар дуй, и Далла Ӏибадат дарш хӀора пайхамара Дала шайна шайн тайп-тайпана тӀедехкина хилла. Оцу Ӏийса-пайхамар боху, Делан салам хуьлда цунна, Дала соьга весет дина, ламаз де аьлла, закат даккха аьлла, со дийна мел ву. Дийна мел ву бусалба стаг Дала шена тӀедиллина долу хӀума лело дезаш ву, мархий баттахь лелийна а ца Ӏаш, мархий баттахьа ма леладара эццехь ша тодина хилла долу ийманна, юха оцу ийманна тӀехьа кхин гал ца волуш бусалба стаг дӀаваха везаш ву. ХӀунда аьлча: «واعبد ربك حتى يأتيك اليقين». Хьайн Далла Ӏибадат делахь, хьайга валар даллалц, хьо валлалц Далла Ӏибадат делахь, валлалц Далла Ӏибадат дан дезаш ву бусалба стаг. Дала Къуръан чохь боху: «يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون». ХӀай ийман диллина хилла болу нах, шу Делах кхералаш, Делах кхера ма-деззара шу дала а ма лелаш, шу бусалбанаш долуш де. Бусалба нахана шу дала а ма лелаш, шу бусалбанаш долуш бен, шаьш маца лийр бу цхьана а адамна хууш ма дац. Цундела ша маца лийр ву хууш хилча-м адамо дукха Ӏамал йийр яра, бусалба стагана цхьана а адамна ца хаьа ша маца лийр ву, ша мича меттехь лийр ву, цхьана а адамна хууш дац. Даима Далла Ӏибадат дан дезаш. Даим деш долу Ӏибадат хӀун ду? Дукха Ӏибадаташ Дала тӀедехкина дац. Даим деш хилла долу Ӏибадат хӀора дийнахь пхи ламаз дар ду. Шарахь цкъа мархий бутт кхабар ду, хӀинца вай кхобуш хилла болу. Шен ницкъ кхаьчча хьаьжцӀа вахар ду, шен даьхни тӀера закат даккхар ду. Иза Делах кхера ма-деззара шу Делах кхералаш аьлла Къуръан, хӀара Къуръан аят доьшча пайхамар асхьабаш, Дела реза хилча цунна, холчахь хиллера. Кхера ма-деззара Делах кхера боху вайга Дала, вай ницкъ кхочур буй техьа кхера ма-деззара Делах кхера аьлча. Шу Делах кхералаш, шайн ницкъ ма-кхоччура, ницкъ ма-кхоччура Делах кхералаш аьлла, кхин цхьа Къуръан аят доьссина бусалба нахана иза дайдархьама. Кхера ма-деззара шу Делах кхералаш аьлча, кхера ма-деззара ницкъ кхочур бац-кх аьлла, уьш холчахь хилла дела, шайн ницкъ ма-кхоччура Делах кхералаш аьлла. Иштта бусалба стагга шен ницкъ ма-кхоччу Делах кхерар везаш ву, Делах кхерара Дала тӀедиллинарг леладар ду. ХӀокху мархий баттахьа шен тоделла хилла долу ийман мархий бутт дӀабаьлча, цунах вуха ца вуху, шен ийман гал ца долийча. Бусалба стеган ийманна, цо Ӏамалш дукха мел йи, ийман чӀагӀлуш ду цуьнан, тӀаккха цо Ӏеса хӀуманаш лелийча, цо Далла еш хилла йолу Ӏамал тӀера и лах гӀелвелча, цуьнан ийманна а гӀеллуш ду. Цундела хӀокху мархий баттахьа бусалба наха шайн ийман тодина, шайн тодина хилла долу ийманах гал ца бовлуш, оцу ийман тӀехь лаьтташ, цу тӀехь кхин а дӀа важа мархий бутт тӀе кхаччалца оцу ийман тӀехь Дала вай нисдар, Дала лардар, оцу ийманехь нисдар, цу тӀехь чӀагӀдалар лойла вайна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.